Hello, apni khan sai ase Hornbill TV, moi Naomi Kikon. Central government pra joa sal ekta notification dishe, sob states te. Kote order di kena ase, sob ghor khan etia prepaid boxes khan thalibole compulsory hoi kena ase. Etu opor te Hornbill TV pra Sarah Jamir, Joint Secretary Power, aro Team Leader Special Revenue Team ke log paishe, prepaid meters laga opor kotha kuribole. Sarah Jamir pra koishe, Nagaland government pra bi order dishe, kote 2023 tok sob urban areas te prepaid meter install kuribole laga target ase. Aro 2025 te sob rural areas te prepaid meters halibo. Tai pra aro koishe, prepaid meters boxes khan thalibole electricity department laga revenue bishi increase kuribo, aro etu hi nahoi kena prepaid meter thalia toh energy bishi bacha laga habit bi shuru hobo, aro etu prepaid meter boxes khan thalibole compulsory ase koishe. To moikhan etia State Load Dispatch Center te ase, aro etu prepaid meter boxes khan kinaka kam kure, aro takhan la hosa kotha aro misinformation khan etia moikhan la public majo te spread hoi ja la upor te moikhan Team Leader Special Revenue Team, Ma'am Sarah Jamir, aro tai laga duita electrical engineers kun etu office te kam kure, takhan lo te jai kena etu prepaid meters to takhan la facts aro myths khan to bust kuribo jai ase. To etia jai kena miss khan ke log pabo. First to ma'am, etu central government pra etu notification ula etu prepaid meter boxes khan karne. To ma'am, etu la notification la olop details janibo paribo? Acha, central government pra tu last year they have issued order on 15 March 2021. Itu block level government offices aro industrial and commercial consumers aro urban areas sob tu by 2023 compulsorily prepaid hobo lage. Itu energy standard prepaid meter tu, meter system tu halibo lage koina central government pra order dise. Itu hisab te aman state government bi this year 15 March te aman bi order ekta dise. Itu dole ite central government pra koa nisina aman bi itu prepaid meters tu town area, that means urban area means town te aru commercial consumers te, industrial consumers te, itu khan ke sob by December 2023 pra tu ami khan itu khotom hobo lage. Aru next phase te by March 2025, tole even the rural area, every household has to be, sob ke bi prepaid meter hobo lage koina itu central government pra order dia. Itu hisab te Nagaland government bi itu order issue kurise. Ma'am, itu prepaid meter boxes to kina chulibo aro kina chule, system ki ase aro prepaid meter box apply kuri ase bole kina apply kuribo? Acha, prepaid meter box tu le tu ami khan poila tu le tu ami consume nakura age te ami khan light tu le tu consume hob chiti di do. Apni bhat kha loise, bhat kha piche te apni poisa dia nisina ase. Itu poila laga tu. Itya tu le tu apni khan kiman consume hobole ase, ami khan itu kinibo. Apni ki kini ase, itu hisab te apni suppose ami 10 kg chawal lage, ami 10 kg chawal kini kena ami itu hi, itu laga hi moi payment dibo. Itu hisab te ase. Itu apni kiman energy consume hobole ase, itu hi apni payment dise. Apni payment dia hisab te hi apni consume kuribole ase de. To ma'am, suppose kunba urban area te thaki ase, to tai meter box lage, to kina jai kena apply kuribo meter box, prepaid meter? Acha, itu tu hole tu prepaid laga tu itya eneka ase. Itu free ase de. Itya tak tu free ase. Apni khan specially itu free money, you have postpaid meter box. Poila laga combination la apni laga hat te meter box ase. To itu replace kuri di de. Itu apni ahi kena itu apply nakuribo. Department pra itu phase manner, suppose this time ami laga ghor te prepaid halise moi. Takhan ahi kena prepaid box hali dise. Moi laga purana box loi jaise. Itu ase. Aru first start hua time te takhan ami khan 500 payment di de. Itu 500 payment means 500 laga takhan automatic moikhan ke advance, like moikhan phone recharge kora nishina, prepaid phone recharge kuri do. Itu nishina 500 la halibo. Itu piche te khotom hua time te, khotom nohoi ke te 100 rupees ne thaka time te takhan itu signal di. Itu time te moikhan advance pra moikhan itu online system te na bi recharge kuribo pare. Moikhan recharge kuri lobo. To ami khan jai kena duk pra jai kena queue te bohi kena itu payment dibole kam nai. Ma'am, aru ekta kotha ase, Nagaland te toh ekta sobse ekta problem dikha, especially electricity department te, itu revenue jama kure la. To ma'am, electricity department khan moikhan dikhi kena ase ki takhan to revenue drive karne jai. Takhan hodai appeal kure consumers khan ke pay your bills on time koina. To ma'am, itu prepaid meter box khan install kura pichete itu revenue drive ki kiman modot kuro apni electricity? Itu to bishi modot hobo, kile mane itia ekta example, aman revenue laga ekta complaint ahi, consumers khan para koi takhan laga light bill nahi. To ami khan meter reader khan iman komti ase, man force komti ase. To every month ekjon log ghor takhan jabo napare. Aru to apni khan bill napai, to rukhia time to less, to mane ting mane time to bishi jama error hoi jai. Hole bi kitia prepaid halibo, ami khan manpower save hoi. Itu meter reader khan, ami technician khan itu meter read kuribole jabo, itu bill dibole jabo, collect, itu time ti, itu laga save kura tu, takhan light maintenance ti, takhan ke halibo pare. Instead of sending them to read the meter and then giving away the bills to the consumers. Ma'am, ekta kotha jani pai ase ki manu khan bishi prepaid meter install kurile bishi bhoi khai. Ekta takhan khushi napai kena ase prepaid meter boxes. Kunba to koi ase ki prepaid recharge kurile bi iman joldi khotom hoi. To ma'am, why, kile ena prepaid meter chulale manu khan olop bhoi khai aro itu to compulsory hobo na nohobo prepaid meter install kuribole? Itu prepaid meter tu hoile tu compulsory ase. Kile ami age koi nishina Government of India para order ase to, not Nagaland government nohoi. It's a government policy. So any government policy is a compulsory. To apni lole nole bi, but 2025, 23 town area, 25 to urban, rural area to hoile tu itu phase out hobo. Aru itu compulsory ase. Ami lobo mon ase, lobo napare, kobo napare. Aru moi etia ekta apni laga point para aru olop add kuribo mon ase. Kile public khan ke prepaid lobole mon na kore, moi bi etia tak moi surprise ase. Ketia prepaid ahise, ami tu bishi khushi pai thakise. Kile mane postpaid time te ami khan laga meter reader khan bi bishi manu komti howa para ami laga ghor bi 3-4 months bill nahe. Aru aha time te error bishi ahe. To ami etu power department te nahage te, I always had a fight with power engineers. Moi aha piche te takhan la problem ekta bujise. The consumer khan, there are so many honest consumers. So takhan ami laga kotha hoi kena biya napabi. Hole bi moi bhaba tu kunba tu takhan tu misa etu ki koi, maybe they are don't want to pay honestly. Those who are paying honestly, you'll be very happy to get this prepaid. Prepaid tu hoile tu ami khan nijor kiman spend kuri ase, itu hobole ase. Itu ami bishi prepaid hale pra, sorry, bishi hoise koa tu ami itu tu olop biswas nai. Kile mane maybe prepaid naha lagi ti kunba tu hoile tu takhan hooking kuri kena, nohole bi meter box thik nohoi kena, nohole without meter box takhan chulai thakise hola. Otherwise, prepaid hale piche tu hoile tu apni laga energy charges increase kuribole iman chance nai. Aru itu opor te apni faithfully, if you are religiously, faithfully paying the light bill, you are not supposed to be scared of prepaid. Ami khan sob ghor te prepaid aha tu apni kiman khai, chulaise, itu laga dam hi dibole ase to. To economically apni ghor te bi safe, aru department bi meter reader pathai kena, meter puri kena, bill pathai kena, itu kuribole nai, department bi safe. You now aware of what you are using. Apni, ami etia tu hoile tu, moi ke chari kena, moi la bacha chuto khan ase, moi la bacha khan tu bahar jana le phat light off kuri, light on kuri. To bacha para, etia para, they know the idea of conserving energy. To itu bishi important ase, every one of us, ami khan sob tu hoile tu prepaid aha tu hoile tu, moi khan bishi careful hoi jai. Itu para conservation, energy bi conserve hoi, itu opor te poisa bi save hoi, aru department bi itu revenue bi, etia constant revenue, department bi kiman revenue ahibo itu jani. Nagaland laga energy consumption aro generation laga kotha kuria opor te Sarah Jamir para koise, Nagaland toh ek saal te 197 megawatt consume kure, hoile bi khali 26 megawatt hi generate kure. Tai para aro janaise ki saal 2021 to 2022 te Nagaland government para 448 crore khali energy consumption karne spend kurise. Hoile bi revenue toh khali 197 crore hi paise. Ma'am, etia Nagaland la kotha kurile, in one annual year, Nagaland kiman nishina energy consume kure na? Acha, acha. Itu Nagaland tu hoile tu moi khan energy consumption tu Nagaland tu, we have energy consumption tu bishi ase. Etia in a peak hour, Peak hour te usually our demand is 179 megawatts. Ami to aru off peak, that is like off peak hour te we have consumed 120 megawatts. To ma'am, is Nagaland bi nijor la energy generate kure nukure? Ami khan Nagaland te energy, state owned energy allocation ase, that is 25, 26 megawatts. Out of our demand of 179 megawatts, we have allocation of 26 megawatts, and then monsoon time te peak hour te we generate 21 megawatts, and then lean season we generate 12 megawatts. To ma'am, Nagaland te pura energy kinaka, how do you all supply the energy? Itu tu ami, I'm not a technical person. My EE transmission is here. If Asangba can help us in this. Yeah, our big demand during summer, from 179 up to even 189 megawatts, it go. Itu our internal generation during peak summer, it comes to maybe around at the most 26 megawatts of, that's the full capacity. But the other load we get it from ISGS, that is interstate generating stations. We get it mainly from NEEPCO, which is basically hydro-based generating company. And then we have NHPC, NTPC. NHPC is National Hydro Power Corporation, and then we have NTPC also, Thermal Power Corporation, and then there's OTPC also. That's basically a new one in Northeast, that is ONGC and Tripura Power Corporation. So from all these, we are getting little bit of the share, and of course, still the total allocation doesn't come up to our demand. So we have to go for load shedding. Ma'am, itu for the year 2020-21, itu moikhan la electricity department la revenue kiman, if rough figures to kiman nishina thakise, and is the electricity department always in limbo as to from where, koti ba power source kinibo koina, itu to kunba decision loi? Itu to le Government of Nagaland para decision loi. Itu moikhan this 2021 to 2022, Government of Nagaland has spent 448 crore rupees for purchase of power. Against that, moikhan this year, ending March 31st, 2022, aman revenue collect kurise 197.43 crore against the power purchase of 448 crores. To ma'am, itu to bishi dangor deficit hoi jai. Oi, moikhan itu para bishi dangor deficit. Moikhan laga revenue collection aru moikhan laga revenue, power purchase te itu gap bishi dangor ase. We're not even collecting the 50% of the money spent for purchase of power. Itu para any extension ahibo, prepaid ahise kole, itu gap bi itu ki koi choto kuri dibo na ki koi kena itu biswas ase. Ma'am, ekta problem moikhan sob Naga manu khan jana to, pani purile, hawa bishi marile, moikhan la itu electricity supply to hodai disrupt hoi thake. To ekta uku alternative ase na nai, moikhan la itu transmission supply to stable thakibole? Itu ami khan ki koi, weather para to ami khan laga electrical network to bishi directly itu impact kure, effect kure. Kila mani ami khan to Nagaland to jungle ase to, aru hilly area ase, line to sob jungle jungle di tani kena jai. Itu tania time te, jungle di ja time te itu hawa para ekdin bi just last week itu ki koi, new supermarket te ghas girai kena power itu line sob bia kurise. Itu ghas thaka para hai itu bia kuri di. Aru itu para 25th April te ama newspaper khan bi puri thakibo. Ama department para itu October mahina, May mahina aru October mahina tu le tu declared as vegetation clearance months. So itu laga time te they will be conducting extensive jungle cutting exercise during these 2 months. Jungle cutting kuribo lagibo. Aru ekta moikhan ekta problem face kuri, itu ghas katibo koa time te light tu lobole mon. Hole bi ghas katibo kole namange. Recently moi laga ekta jaga te happen hoise. Ekta line jabole ekjon laga ghas duta katibole ulai dangor dangor. Tai koise department itu laga payment nadile itu katibo nadibo. To moikhan etu ekta awareness nathaka tu power tu lobole mon hole ghas katibole mon nai. Hole moikhan sob tu moikhan laga jaga tu kunu jaga te line jai ase, etu area if mati malik khan, ghas malik khan pa acha koina katibo dise koile tu etu problem te olop solve hobo naki? Etu ekta problem ase, etu bhabna ekta ase. Secondly, structure khan tu hoile tu ami khan tu we are not power producing state, we are purchasing state. To moikhan kiman revenue pai, ki hoi, sob tu power kini. Moi bi technically moi etu tu iman bhal pa najane, moi la EE Dimapur. Tai hi field officer ase. So tai etia ase, if he can help us chip in or that. Infrastructure khan purana hoise. Hosa ase, etu khan pura line interruption tu bishi ase. Hoile bi khali etu nohoi. Ami khan laga power demand tu enika uthi ase. Bhabna kuribi, purana infrastructure thakia opor te apni load tu aru barai di ase. Apni Tata gari ekta purana wala khuri buhi kena berai ase. Etu opor te aru khuri lagai di ase. To automatically there will be breakdown tu hobole ase. Etu opor te ami khan la climatic change tu apni khan eni jane ase. Enika fluctuation ketia enika system log pai ase, ami khan la power stability tu affect hoi jai tu. Temperature rise ekla nohoi kena load demand is mainly because apni khan bhabibi AC kiman bikri hoi ase. Olop survey kuri sabi. Para napara manu khan dama dam AC kini ase. Enika opor te ami khan buildings khan manu pura Naga manu khan Dimapur te ahi kena bohibole mon thaka. Enika hotu load tu dama dum uthi jai ase. Kintu main infrastructure tu poila ki thakise purana etu te khang tu bhari bhari kena jai ase tu automatically old infrastructure is one reason. Number two, ami khan laga load demand tu yearly nohoi, day by day demand tu uthi jai ase. Etu para khang bugibo napare, etu para breakdown hoi ase. Ma'am, etia moikhan alag etu renewable energy la kotha kuribo mon jai ase. Kote recently NRE la advisor Honumo Kikon pra Hofko village te 5 megawatt la ekta solar plant inaugurate kurise. Ma'am, ena etu renewable energy resources khan ena power plant generations khan ula government ke kineka modot kuribo etu supply of energy te? Etia rooftop solar, RTS, ene koni etu laga ki koi, ja ase, etu la scheme. Tu etu pra, etu solar energy pra help kuribo na ki na bhabna ase. Hoile detail tu moi laga engineer pra hi kobo paribo. Automatically ami khan, we have just 26 megawatt generating capacity. Itu te apni 1 megawatt hoile bi add kuri dile bi department ke bishi relief kuri ase tu. Kile koile kun pra bi generate kuribi. Hoile bi your demand tu cut hoi jai ase tu. So moi khan laga demand of power kiman reduce hoi ase, system ke tu bishi support kuri ase. So confidently kiman megawatt, 5 megawatt addition kura tu power department is relief. Number two, inika solar energy or whatever energy ahi kena if production start kuri thakile, ami khan ke bishi relief kuribo. Power department itya pipeline te ase, madam koa nishina rooftop solar system. Itu ki ase, ami pura detail tu kobo naparibo. Hints olop koi dibo. Rooftop solar system ki ase, ami la ghor te ami suppose 3 megawatt, 3 kilowatt laga inverter chola nishina, ami la ghor te moi rooftop solar system hali dibo. Itya ami 3 kilowatt moi rooftop pra pai ase koile, ami power department laga grid pra aha tu reduce kuri dibo. Inika hoi na moi khan 10 jon pra 3 kilowatt halise kobi. Then 30 kilowatt tu hoile transformer pra save hoi ase. That means power department laga existing distribution transformer aru grid tu hoile relief hoye. Itu laga ki ase, ami khan kitia rooftop solar system hali kena chola shuru hoi jabo, moi khan metering halibo. Meter hala piche te ami sabo, ami laga rooftop solar system pra kiman dise, Aro ami power department laga kiman khaise sabo tu. To suppose ami aji tu grid pra tu 10 taka khaise kobi. Aro rooftop solar te ami bi ki extra bachi kena 3 kilowatt generate kura tu ami sob kha nai tu. Bacha wala tu power department te grid te wapas pathai de tu. To ami grid te wapas 5 taka equivalent pathai dise koile ami la total electricity bill pra 5 taka minus hoi jabo. Inika hoile number one, rooftop solar system hala tu I as a consumer, reliability of power supply. Kile koile itu tu dhup ulai thaka tak, as long as you constant power supply. Second, electricity bill cut. Third, power department laga transformer or whatever infrastructure bishi relief pai jai. So rooftop solar system itu ahise koile power department aru Nagaland electricity consumer in general. Power theft kuntu Nagaland te bishi dangor problem ekta ase. Etu laga opor te kotha kura te Sarah Jamir pra koise ki consumers khan nijor ekta awareness thakile etu problem tu past te ahi jabo koi kena akha dikhaise. Aro koise department khan itya toh police logote mili kena raids khan jai, kote tai khan chor kuria line khan kati diye aro government khan strict measures loi ase. Solar, etia ekta alag topic, kuntu toh bishi manu experience kure Nagaland te, aru etu toh etu line chor kura la ase. Toh etu manu khan ena line chor kura toh state la revenue ke kiman effect kure, aru etu hatabole Electricity Department of Nagaland and also Government of Nagaland eku stringent measures khan loi ase nai etu violators khan ke punish kuribole? Etu ami khan sob tu power theft, power theft kotha koi ase. Aru etu one first thing ami kobole mon thaka tu power theft tu ami khan ekta awareness ta thaka bi ekta moi laga study kura di. Apni hati chor kurle bi chor kuri ase. Apni needle ekta biji chor kurle chor kuri ase. To ami khan etu mon te nahe. Power tu line hook kura tu etu tu chor kura ase, ami khan mon te nahe. Ami laga engineer babu tai koi, apni light chor kurina Bible purle bi etu tu chor di Bible puri ase, etu kam nai, tai etu koi thake. To hosa ase. Ami khan power theft hole tu ami khan etu public khan aware noho ekta ase de. Ami khan bhabi power tu free ahi ase, moi kholole bi eku nohoi. Suppose apni laga area te 20 house or 30 household ase, tate ekta generator, ki transformer ase. Etu 20 manu karne hi 20 household ami khan official record tate ase to. Etu karne pathaise. Hole bi 100 manu pra hook kurina chula ase to. To automatically power theft pra to number one, transformer bi biya kuri di. Apni laga bill 20 rupees olai olai thaka tate theft howa pra apni laga 40 rupees olaise. Kile mane transformer na load ti kitiaba to etu bill ahe. Secondly, etu power bypass kuri. Bishi manu tu moi two three ini example pai. Ami khan dusra tu ami khan bill di. Hole bi ki koi, water pump aru dusra khan tu ami khan direct kune loi. Ena koi bi ase. Etu apni nijor ami etu power theft kura tu ami chor kuri ase. Etu realize hobo lage. As long as the consumer don't realize that tai chor kuri ase koina mon te naha tak tu, etu ami khan department EE pa loi kena, SDO pa loi kena, takhan every time raid jai ase, disconnection kuri di ase, aru fine kuri, aru takhan ke disconnection, apni laga light disconnect kuri di. Hole bi ekta source pra apni government pra ami khan this time tu with the help of police, district administration, sob mili kena hooking, power theft tu sob etu check kuri ase. Hole bi you all know that power is a thing which from the highest to the lowest, sobse, even the laborer need power. Even the highest wala also power lage. Power tu hole tu sob manu la ghor te power lage. Hole bi mohan itu aware tu ami power loi ase, ami poisa dibo lage. Itu mon te nahe. To itu ami khan kiman try kuri ase, hole bi ami khan as long as public pra aware kuri kena ami power hook kura tu, hooking kura, meter bypass kura, itu tu moi pap kuri ase. Every bulb you're burning, you're burning money, and that you have to pay. Itu nijor pra awareness ahibo lage. Nijor pra moi ekta bulb julai ase, moi itu laga dam dibo lage. Itu light tu free nohoi. Itu ahile hi, I think power theft tu itu ki koi, will be a thing of past. Once people realize, otherwise government pra iman stringent order di ase, iman rate di ase, iman disconnection drive di ase. Hoile bi 24 into 7 kun pra bi jai kena rukhibo napare to. Hoi, power theft is main area of concern. Theft of power koile tu khali hooking kura nohoi de. Theft of power mane apni meter te meter biya kuri dise. To chole ase hoile meter tu nauthibo. Meter bypass koi. Hoi na meter tampering kuri diye. Aru direct any line te bera tu apni hooking kuri kena cholai diba. Itu khan sob theft of power. Under Indian Electricity Act, theft of power tu punishable, fine bi dibo lage, prison bi halibo lage, inika ase. Hole yate Nagaland laga tu there is one main concern, ami consumer khan ke, Nagaland public khan ke janai dibole mon tu, power tu hoile free pra aha nai tu. Aru Naga manu bhabna kuri thake government laga saman hoile free. Itu nabuja manu khan bi bishi ase. Hoile government kun ase? Ami khan sob milai na government ase. Government jinda ase koile ami bi jinda ase. Government muri ase koile public bi muri ase. Bhal power supply lage, bhal saman lage, ami khan tu government ke tu modot dibole mon nai. Ami nije ki khai ase, ami dibole mon nai. Theft of power itu control kuribole tu bishi koshish kure. Raid mane me as executive engineer, ami nije pra bi jai kena. Hoile bi honestly moi confess kuri ase, apni kiman bi kuri thakibi, manu ekta, consumer ekta pra tai laga dimag te, tai laga conscience pra clear noha tak tu, apni kiman bi threaten kuribi, jail te bi halibi, nothing doing. Consumer khan itya janibo lage, electricity ami kiman chor kuri thakibo, power supply tu bhal hoi thakibo le bi nohoi. Hoile end user ami ase, consumer khan hi dukh pai thakibo le ase. Itu pra koshish kure, raid ja tu hoile meter biya khan tate spot pra thik kuri de, meter nathakia khan replace bi kuri de, aru hooking kura khan bi penalty bi impose kuri dibo, threatening bi kuribo. Hoile continuous ja ase hoile madam koi nisna 24/7 we cannot check. Consumer khan pra Naga manu khan power chor kuri ase, itu tu hoile biya ase. Illegally chola ase, itu biya ase. Ami khan Nagaland kot jai jabo? For that matter, in this modern world, electricity na thakile eku nahobo. Government ke modot kuribi, power department ke modot kuribi, judiciously electricity cholabi, inika hole everything will improve. To apni khan bi huni saise, moikhan Ma'am Sara Jamir kun joint secretary ase power la, aro tai team leader ase special revenue team laga, aro moikhan tate engineer Akito aro engineer Asangba lo bi kotha kurise, aro jani paise ki itu prepaid meter boxes install kurile department ke bishi modot kuro, especially revenue generation de. Aro moikhan huna nishina Nagaland do power purchasing state ase, aro year 2021-2022 de 448 crore spend kuri kena moikhan energy consume kura ase. Aro revenue moikhan la Nagaland la state electricity department khan itu 2021-2022 de khali 197 crore he jama kuribo parise. Kuntu to half bi nohoi, moikhan kiman phekai ase. Aro sir aro ma'am khan ba koa la hisab te moikhan each and every consumer Naga manu khan moikhan bi aware thakile ki power is not free, aro itu electricity kiman ghor te ahe itu khan sob government pa tirai kena, aro moikhan bi self aware thaki kena moikhan bi bills khan thik time te pay kurile, aro itu power theft, hooking nohoile bi meter bypass khan nukurile moikhan bi department ke bishi modot kuribo paribo, aro moikhan eneka kurile department khan bi moikhan ke uninterrupted supply of power dibo paribo. Moi Akivito with camera person Pankaj for Hornbill TV. Etia karne imani ase, aro alag alag khobor karne sai thakibi Hornbill TV.